Batuk adalah masalah kesehatan yang bisa dialami anak-anak hingga lansia. Kondisi ini menyebabkan rasa tidak nyaman, sehingga kita mungkin bertanya-tanya berapa lama batuk akan sembuh. Saat ini, belum ada alat tes atau screening khusus yang menentukan apakah batuk telah membaik. Namun, batuk biasanya akan sembuh dalam beberapa hari atau berbulan-bulan tergantung pada kondisi yang mendasarinya. Dilansir dari Medical News Today, berikut adalah lamanya waktu batuk untuk sembuh yang biasanya tergantung pada penyebabnya. 1. Flu biasa. Batuk akibat penyakit ringan seperti flu biasa dapat berlangsung selama 2 atau 3 minggu. Penyembuhan batuk akibat flu bisa dengan cara alami seperti konsumsi jahe dan jeruk nipis atau obat-obatan seperti paracetamol serta ibuprofen sesuai anjuran dokter. 2. Infeksi virus. Batuk akibat infeksi virus, seperti pneumonia atau bronkitis dapat bertahan lebih lama hingga sekitar 2-3 bulan. 3. Batuk rejan. Batuk rejan adalah infeksi saluran pernapasan yang sangat menular. Gejalanya termasuk batuk-batuk, pilek, hidung tersumbat, dan bersin. Batuk rejan bisa menyebabkan batuk terus-menerus yang memburuk pada malam hari. Setelah sekitar 4 minggu, frekuensi batuk biasanya berkurang dan tidak terlalu parah. Namun, perlu beberapa bulan untuk benar-benar sembuh. 4. Croup. Croup adalah infeksi saluran napas atas yang menghalangi pernapasan dan memiliki suara batuk parau yang khas. Selain batuk, gejala croup antara lain demam, suara serak, dan susah atau berisik saat bernapas. Kebanyakan kasus sembuh dalam waktu 3-5 hari dengan perawatan rumah. Dokter dapat meresepkan steroid untuk kasus persisten. 5. Alergi. Batuk akibat alergi biasanya terjadi jika seseorang terpapar alergen. Misalnya, debu, asap rokok, serbuk sari, dan bulu hewan peliharaan. Batuk yang disebabkan karena alergi biasanya akan sembuh jika seseorang jauh dari alergen penyebab batuk. Jangan anggap remeh batuk yang tak kunjung sembuh, terutama jika batuk berlangsung lebih dari 2 minggu. Kondisi di atas bisa jadi tanda penyakit tertentu. Segera konsultasikan ke dokter untuk mengetahui akar penyebab batuk dan perawatan yang tepat agar segera pulih.